Curiosidades sobre los lobos. Los lobos necesitan mucho espacio. Las manadas de lobos necesitan grandes territorios para abastecerse de suficientes presas, pero el tamaño puede variar mucho dependiendo de los factores como el clima, el terreno, la abundancia de presas y la presencia de otros depredadores. Principalmente trotan a unos 8 km por hora, pero pueden correr hasta 40 km por hora en distancias cortas. Los territorios del lobo tienen un tamaño que oscila entre los 80 y los 1000 kilómetros cuadrados. Es increíble, ¿no? Si te gustaron los datos, suscríbete para más y dale like al video.